Nazuli bamindu manyabako nabenze abaliri bamindu manye binyoro nabenze bachoroke bamindu manye binyoro nabenze darira bako bamindu darira bako momura nyarisa kabinga kiotara nyuma ekera nyuma akarwa ng'ombe saba imbuli na makonge pamoja nuburangiti byonsi bikairwa alia soboko mukoya na kibara kwandigeri onkumeti ntusi kwisi ntoyotera ayutuna ya nyasaye togotera obe ajo munguru aya nyasaye nara ya muhimu saitani asindwe mimi saitani asindwe katika roho yangu wewe sio shetani hapana shetani ni roho iliyo ndani ya mtu ndio inafanya mtu anakaa shetani mukoya rekaranda ndio maana yake ege tukeko ro muntu ro kushetani muntu tari shetani abantu bose binyasaye gabatongete babwekaine bari bijya sababu bamariko gakote binyasaye gatongete umuntu asomubweka noye igonye koko tebo umuntu ne shetani igona nyasaye ne shetani oise koteba igo kwagosire spirit yeriere ime shetani agocho tuma ime yo muntu nere gokoro muntu obeshe shetani okay eso bwinye makoyone asese moya nyasaye nyasaye no muya amina nyasaye no muya obotambe amina amina haleluya amina haleluya amina koyorete ba haleluya haleluya okay Yesu Kristo akatumugocheze yes agachaga igache kotoboria lakini Yesu Kristo akaimukio kaboko iguru akarua agateba iga kitata ngayali bagantirimbo kenzeli nyekonya Yesu akamanya kurua agatirimbo kwa mwendo kwa haste kwa razakira duniani Yesu agachaga akaiburu n'umukungu manyoyo gokuoso musaraba ngayigoro yibebe itu lakini gakitiga baku amina tigabaku era tigabaku botambe kuri ndetali ara inacha makoyone igona achirerende mbura chiombe umate mbura no nyorete mbura kwata tebe tinkore tore chiombe nabotogenderete kuganya arafu muna ligwa tebe te chimbuli nkore tore ne yere kwira ni bokima nabotogenderete kuganya igo bado lakini ntamanya iga unamenye tali nyorobi umate ndekaka timate gwachia kani umugusiga tebete nga eyeganyete teri kuoma igon kagerete nga ningote ina ndo ganyake eke kogera tinde dikorete bintu biri byobosoko makoya igotura akana ngombe kuchinkani ngombe tinda akana mbono pangete kuchigwakana akorera magoro yoko beiga yachinga kimbono nese tura akana kabisa serious igona taita yo ira ne koru Nairobi manya gwakana ngona ari gwakana nyaito iyo okay makoya ne to gwake sabu eriga toroji Nairobi akase kali nane na irenire irana bona irenire makoya toroji na ajire bona chi akane bona chiombe ngokana keru gwakana makoya to baise ko o abaibuli to baise kweba o muisi yo minto makunu bo manene chiombe na sindi muisi tente mucho kuru gwata ndiri yongiri yake muntu orete chiombe iga gojagali kaijabaro barabuga chiarachire arafu bokimo boko chabwacha imana ya enereri makoyone tari asobo berende ukobole kiagera ngochiore go ntayu bokima obokima go ikango daye sengencho chiombe tuwakanire chiachire kugani ko ene kinga chiombe nche igete seino uika bonto letero obokima tumanyenga chiombe nche igete ororo bona to tebeiga ngwa kana te chiombe kwa kanyerero bokimo bosana obo pimete 90 papo obo pimete 90 ga 90 ya 90 umate minute ga obo pimete kandi bogocha gocha obo pimete ga ukanyerete ngaki makubyara ndio chakona to bokima bwane umate itariteni yae ine teni abwate yao yane straight akora tero bokima bona okonyoru no mwakeresi mi motebi ngaki makubyara bokima bolika bo mwangu no koreba esenyo chona ncha abantu mbaleke ora kende korunka bansugumete nga bokima mbwana korea tunechiombe nchi achieto uikebethera limu akeresi sababu ni haki yangu okay ni haki yako na bora mino cha kama maandamano haki yangu okay ngoko ikomo akeresi mi omotebi nga makubyara bokima boli turakoba kabo mwangu omwanuri uchi ure ndugule kabo mwangu lendo bokima inabeko nyarika okay arafu batarete tino bwati gento ngeyo ndakore sengi baise ko bambare ta nabo nkombigo toko bwati okay bora nya toko bwati rinde ko mbabwate ni yawo
igomba bwateni yabo kimaya aya ntukujara koreta segi ase bare sababu obokima tiko ndo teri ndagire niba tegerera ngoteni mokoyone ekero ya ikeire muigwarete muno manyetero na ekegusi kwarure chiombe goseninye arabu kwarure chimbori ibere ebetereti nande kasigatereri bakoretere obokima yes kiagere kikwirito na chimbori ibere ukabatigere mbori eye korwe nyama eyugo chikoreta obokima haleluya amina ukarazi ma bareto obokima mapema okay bora kwa magotato kubabetereri lakini kanisa nero nengiya nyoma so mukristo noche tukamenye buya kiagera ina boko tika kende gyose gochiapu kwa tika katika tigereja sae no man okay bona mokoyona marieta ria unga kyukuru marieta nchenkoro ko Roman Moseti oyo mukaya oyo za nza mata igago sinyarari igago nsabo nyagatanyi gomba gomba nsabo mupaka obuba nchari n'abanyagatanyi n'abagitutu Ayo Julius more than Julius Jesus kiresti sifanta okay kumbe mokoyone na ta romo nyenera mapema bono mokoyone siombere ngobwenete gwakando mokungwe kere kwa munyomi nkobwatiere ngoyo nkwakanera chiombe na kiale number 1 umwana bw'abantu narora banyene bandenderete biya bakamongirire skuru biya agasoma baka keroge nabwategazi oyo tingoenda kubajejereri neyo bing'ombe bibere kose bing'ombe bitatu mbaroro bakururu no naka milioni akamo ko milioni bobero milioni batatu 1 million hey kakiti gasomye umwana one bono mama ke muntu ma ote ko munyoma bono kurworo oyo bono ndigereti oyo ote ko munyoma kurworo umanya gaso akondetera bang'ombe bobere papa 1 million sikupemberezi wala sikusorori hata sikuebereli okay sorry bona ko teba iga whatever nga kubwati kuna someti umwana uyibuna arendire abana mbale barendire babugata amasikania maya okay nabane mbale eganjunero yoke go determining oyo no mukungu lakini ase bitendo bya etali mukungu oyino muruera no ene mbolierwe rengane ruarete shida teye nkangane ruarete gaiche ukirani ngakwarure chiombe okay no problem para zako rado ni yani lakini tatengo boliga abasubati mbaroro bachite skuru abande baro batachite skuru yes tote no tageti kunyoma kabisa mokoyone musubati kioro joranyome no yoro chite skuru sire utajidi bunima etego mukungu omiya igakorkorwa ase nyasaye oriako ngana royo egentekana na gaicha twara maskani sababu ebinte ibinde byonsi bigo nyasaye gako kwanza nyasaye gako rato ya samarika yenga kwanza tafuta ufarume litangani karali yobogima kwanza ligiyobogima sababu kwanyorire kikwanyorire mukungu omiya kwanyorire gari engiya kwanyorire nyombe engiya kwanyorire kende yosi gotageta nande ngachanga iwo muisinara ominto kurukumakunube akatebiga mukane kanso kirima bibuya mpanguzere bikoroto ebisogi sinajire kumusa baranyoro ndetere chire chionzi matinaro kulikie sogi yabore yende okay ndetere chire chionzi omaye kumba serie rongi peri smart nego tinishati maroko bakongoja akatebi nganjira bonkomini ngene ko besero nechibese kiumbi mboko lino nenyama ngiriro mukane aho yimbi yale oyimbi yale sababu ekina kitota eta sawa ko kiake rumongina namure ndete biya bono tware kokwanira iga twakwanira igoro yechombere ngora kwa mairo gwantebiri okuru chiombe kulingana na tabyo mukungu okay bono kwa nyomero mukungu na babwate tabye ngiya bibi lakini sobo kurwali sobo bakugastera tachiombe nabo mwanga mambu nabo kokie presikoli mambire nabo kokie presikoli mukaere mwacha no problem you love her she love you okay bono kwamanya konyora bono kurwali bakugasti kwamanya kukanae sajile kwa moyo nalikuwa atwarira kang'omba kamugosebo beri nayo utagete bwike no embone nalyo kuruga nere mukao nera asikuga ali sobo ngalike linyaruke yanyarebe wakane ruchombe 10 abantu bajaka kai kenyurugito korabana baitomba sikiri bono nare gochaiga abaiboli abagendete kugosi kabisa no amwe oruno ne yeye muraba
Esengencho nero obugate nabeko betererio na barabu esengencho nero batagete lakini baise ko babaya igoko ikaransa na barabu ogambe na barabu oberese na ninki kerebu no rengereti na yokorebo. Gine gento mo ikaransa mo discuss mo igwanana. Eraisa ko baba na yo ro mo Kristo kabisa serious 90 ya 90% ro mo Kristo kwanza 100% ro mo Kristo arafu mo kungu kwa nyomire nere kwa murusiti ase kwa murusiti ase ba baro batari ko nyalende asobo Kristo lakini nere na baro na Kristo okay ukamareta kama jika ujakire kongo tereng ndagire ntini wana okomoseri gose okomoremere jaira ayempasta na yuwateba okomoseri gose okomoremere inche buna manyete omokungu oyu kwanyomiro yo mutangani oinera mokao nero yu na kingo tebia bana bake arende sana takore mistake anyomwe orobaruro tarengo ruaye maana oinera gocha komenya nere miaka emenke kubwana one yekorumaega onye gogo chikomenya miaka 100+ manyo onye kare ke ngongino nero gochi komenya nere so ekero konyoma ligere liboronge ngani ngoko nyoma oithoko moseri ono yo gakunera enere kwachorete bona eno mobasta bona kwanyomiro musubati no morebi no koratata nyasa ekere nyasa akorwe biyegwa biyaye amariko gakonte nyasa akorwe gento kere perfect egento kere geikeranu so onye kero kende shetani oichoburukani oso yegento getegati ekaso igati na kiogo fight go kerus omotigere karoro amacharibu nare senche so ekera amacharibu agocheire teringa na ro moelio aye gogo tema chuchin obwe amacharibu ayagochera moko na berego ina bere yaki ni yaki ba egwaki yabo lakini aje korureteze onkoro gento kere nago taigatia tokeigwetibia amacharibu na rororo omokungu yo nago sumbuete lakini aye gogo tema chuchin obwe amacharibu lakini amacharibu takora ki takubwa yani goje sasa wanane Mungu wazo wanane kati aye ligichizira chios yobo Kristo tumie obwe amacharibu aya otangana nyomba kwa chikomurugera ne chombe no wakane shida teyo obuno bwanjani shida teyo obwaje basta tali asobo berene tali gokurwanine ne libene narete gokora igata ikundo nare gokoburi kama koyona yani kabisa biotanga ine nyomba ne chimena utanga ne nyomba ne chinyanya no bosi na wabule ngana yo koruga omokungoma ya gochaka mboro na igiro mokungo monyene ngaya kabisa serious arafu mo igore omo ndagira aragire ne chiombe no wakane na listi no bwata haina shida na ndikwa musibia maboko oragira Jesus gutenero mongino gutenero mongino yes Lagi sini stupid dia sini lioji. Okay. Mwanzo muri lio ketembe television network. Nta tengo TV gali tukuli arero. Iko na tarira bakoba ne very smart very accurate very intelligent. Ko. Nta tukora virus chi advert kidogo. Tura virus chi chiro tura ali kidogo. Arab to koirana. Pupa. Abako. Moko yone na one nere giga mapema. Zazuri bamingo manyabako Zazuri bamingo manyabako Nabenze abariri bamingo manye binyoro Nabenze bachoroke bamingo manye binyoro Nabenze darira bako bamingo darira bako Okay. Mwacho morigereri nago tebi ngakuri na tuwari nago tebi ngakora tuwari ngeki ngokamu tuwari ngepaki kwarase tura duniani omoroberio abako makoyo no yo pato turakura namone igago ntebere ni gaturi gete ngoyoro tore gete mukae bona bakunarabe era akoremere akobeka chizanyiga oteba nganya zae dada na ya kwatungi tabantaba nabo bataka nikora saitani ntori gotiemana. Okay. Bono makoyone. This one name. Wate banga
mokoyo yani mokao na isako bana chia tinde na ratinde asenge chobuge nite nyasaye nyasaye arusi amaraka ya tumi egere kusina chiko babya okay na bole mereti uganyete bakacha ko babya asa mangana nyasaye ntoli go twara doubts okay ese ngencho twa rorire okay no ni twa banyana susuda yaite twa banyana twa rorire ngekene nyasaye tana gotika bantu barabaye nyasaye retari kwene tana gotika bantu fane igo omongi no era nababune kiarabe moremererie sengencho noyo ne chiombe wakane chiombe chiro nyine kawaida bae list no ruete chiabo ne chiabo bae chingoli no ruete chiabo bae bokima mbarareta arafu stiri obokima mate stiri mboro bongo bwa ungakipatara ndetero bokima arafu na ande atinde tanda ko wali atinde te no bokima mbarareta why okay no problem okay tumanya ko chama ko yoneira wachire so mukao bono aya no mukristo na kuigu kabisa no mukristo na ndaye no muntu gwanjite nyasaye sana munanji ani chiringa chite nyasaye paka bali mbanji nyasaye okay bono tigango jerega okay wachire so mukao bakonyanyire ngoko bagutumbire mesa ngabutu kiagere kimira kyo mugusika kingote makiringa ki mwana taliko lingoko aya no yetitole bia mono sana obia nchetinyo ametio mogusi uno bia nche gonyo meto moruya oboranga bwanje okay korwa aliboruya mate egento toko egorore enyamere of the best nengoko na ende buna njekere na ikiro rogo nko egwenkokere full ni gento genyo kerusirio full enkima na bekerwe mesaga naragera ngora ntabwenda kwa hasti igo ngekwe nkoko nkori somati dai nero bono nganjete eraba no mo etoro chugwateba no moruja nabairuru ya baro mtoba maete mbanje teiga aina shida okay ono toto ebe no mogusi kwa bwate mogusi nakiko cha yaba no ri ngoko forest cam esenge nchokonya na ikire komonyora Kristo engoko go ikandi nkintari erengoko inkina asario inkina asali arafu mosino bweli mosi oratindo chiko senindi mosi bingoli inki otaliere makoyon inki otaliere omosi according to me karen koligereri kivyangu nikuje kiulimwengu hii ogero koli okonyoro kuna uiterera chindenda mate okona kongongori so tingoli mosi to koli mosi okay bono uranda so mukao noli chingende okay bintombire to koligereri from the hata side esenge no empara bwese baise ko kombea chiombe chia nenduete go chio na bara bune chingende bakondetere mesa surely no empara bwo chiarengo na chiarengo na chia yekiru abana balire ranji gwajire mobasokana number 1 ekeren kocha seino kuikamba chike ngango chande tingo etera kurugoro chika gunyerera kani goja kuikamba tebinga mambi go next week ngochande mbarati na nchekeren kocha onye kimaete nga family ya ino tiyenya areti kero kende nintare nabasani bane tingocha konyiko gani nyoro bosoku obwo chingende kuikantaga ni endagero ororo igo bintombire ndaga niko bisa gokori chingende njire koba nkagirete kano bosoku ake ikende ngeyo kera abese ngenja abantu abange twatorekire gotatigarende nabageni kwa bwatete yabieka kwa renge itaonekana kama ni aibu kidogo aibu kukura hiyo nini marawe aibu kukura marabe marabe arafu take ngoboliga mboli ngikiagerete ngigekogera egwate banga tokoli mosi tokoli ngende amosi na boralie gwate be style frane la ko yoli style gete ngwate ba no to wasi o karaisi yara ko mongongori makayo nae muri okay makayo no yaikire ngaki waikire so muka ochiombe kwa kobire very smart very accurate very intelligent mwana nero kobire chiombe mosi abegete suti
tita dingoro ko moisia egera jiri narite bo moisia bigite su driver de teregiti abugo tyo nyiri turi bago temera chiombe okay baikire ga buisiko chiombe chianchira nire ba chianchire bono murango kiaga soera gochinyumba yogesaku bago tano yogesaku lakini asa abantu abantu tutoregete ntuma ite ntubwatike mira lakini renda asaba bande barabu bago tebanga goikoetero so murango ge haleluya murango bweli no rogo soera ekere gwachire so mukao mari nyumba ayogo ikaranza Kusena bako soere kia yo bweli yo bana mna tuana tebe uso yogesaku ogende liuka baka se ba kurara teresino ene problem ya okay intu abantu abange ntu afundishe tunganga yogo chiko ikaranza nga yogo chikobera mostly bono muna nchekere na achire ase nkonyora bando gosere tibia nkorwe muna naso iro murango gesakuga iga igoni my left hand konyorore biroko kabu bipangire smart yo mogeni yago chiko ikaranza abuno ngo ikaranza arafu nyimbo ne yaki let me tell you by the way I don't know that ongereze very smart very accurate kwa mwendo kwa haste yani pole nyimbo ne yaki nyimbo okay mnambo atega mokoyo nago tari mbia mono ase nyimbo injase miake yana naikire nana gotumeka nyimbo ngoranda bago duara nyimbo mbia tote bobo maena Basabo mongo kwanya kwa nani nyimbo boliga ngoro nayo gotumeka esu dia rongo bekani okay nyimbo to eresa ngwe maana ya nayo kunyima ete kinago upaga ikiwonda gote ese ke jotimanyeti ekina yorante ese ke jakwara yetumire eye koro ku serem defense papa pupa koyo no kongichera bobe siombe ni mwaka ndereza ko batinda mwaka na kucheba wereva kweteva nchirinje bwata mwise ko mwabo unakuja nongo proki papa na unchukana na muunchukana na mohotokana style friend na mukuna pup isi mapema mama nyakoroni buone bunango ikoroma te mukana no hali mukana bo mna naike kada tu kamazi amo tai baba baby I love you musiko mumromi no ambire konkora abantu bazino abakaliga mama lakini atingo selfie imena marabaiga atingo mali ajoka mena mara aya tumanye kiaje oko kunekenzi yokobe kwa meneke turiko ya mena maraba bono kwa meneke kenga kwa motigete ranga nekene gorogo umosaje to baise kuiba otia naso mokungugo omene iganga omena maraba none makoyone ntebi kigango tebiga abantu abange banyorera maragererio ase njo kwera geliboka abanyane twaru mumaini unabona nganya saibuli nkoba maete nkoba mana ngokuragerinde nini tebyo muntu ngakinya saibuli mama ke munteke monike ngakurutacho wakande usenakwa mama ke munteke monike ngakurutacho saya nakaiweta abwo sirabinya saya mpaka tata nyasaya tamu paradivo okay ono mokoyone ngwakante chombe ningakanete birenga ikakwarwete mokoyone nchakanete chiombe nye chingi hey nechibesa kando ngene chimbuli kando still chiswentana hoje nechi kando ebi kando toriko bikwanera kai mukaone gori ni mwanjete sana okay erna kwanjete kuseder no lyo gotiana iga nanganjete sana very smart lakini nale gogogori ekerwa kobete chiombe mbanto kikwa ile toro abasubati abagaka bagisangyo nini nabagisangi bagisangi ne abakekolikia au na mwachite na baro mugaka na chiombe mugako bona okay kere mwaka nte chiombe kira kimwage ne tiworo ne ndagire buna mwachite go chiombe litanga ninche kagereta no manyete nga asendo sudi mosubati na atambe
Ritangani na barangire bagacha toka negotiate tokaigwanana tokaonichiwa mbechi chikaba in terms of money tokaenda tokaike chiro ya sobo tokagora chiombe chinde tokabaire alinda isi kwa sietani ya kuchika ng'ombe ayena bere 50 esikati yeli bwa mzini arafu ga alipa konyole ng'ombe siringi 10 ya 29 na sana 29 yeye nene pi ukake sapo kuchioneleza bibiti chombe nye that is 200,000 ukapanda rogoro ukakoracha 20 that is 8,000 jindo ukakoraji kabeka makoyo anaona kunyoma isiko na kunyoma gusi na yoro jeremia ngagere tenga ko isiko nko masikani nko baroro ko bwangega isika literi asora nako genda ofio ari no isako genda ro bagukurwanirira baganeti bakorore at least na kiro muntu naganeti akoesa wadi kere go ikiro so isiko masikani naro ko bwa megaiga irasa go ikira totebe kono kwa nyomire angenka una kwa nyomire angenke gaiga omonginogo uchiro gosire na gosire boroma tere soba tari fea da transport use ngumbuali mape meru jire okay ngaki uko mobwati gyo ngegima gusokura atigera abapona ne distance yaba biyo nyogo tadokora mangana ibwango igo ko mobwati kegima okay oboro boli botara okay none bibiriga ko tebanga ki to basa ko gachari ngana kurboni gaboire na ndebo kimampi obwena ta ko likora litukeli esenge ncho no mongu obuna soka igana mobwati nayo ko mobwati ekegima kyano mongino okay mwacho morigelio getembe television network abangi na timo basi ko tago tura jingu chara mabono ngakwaso kwani sikwasa ke atokobwati nonye naye no bwente ko mbwati straight ko sono pasta no naye no bwente ko mbwati ko chankaga iganga ki makiwanti kakinde ngai fwende terenge ekere kwa manyire naye mnanga kinde nalia mangana ko babuya wana yo mongina uganye na twarwane naye kwa mayere ko imukire kwa base ni range sai ganza nzabu arafu kwa mayere ko kwa koreki wachire seidi una wachire se ngo kwanye tepaka kanti ko mwana ule liuchule nokule chombe ninga kandi tepaka list ni mbwate sikupemberezi wala sikusorori abakobane next time boikango tarire bakasole amaigana litukoli rero mpeta chiere ouru superstores asomoro belibwa bako ouru superstores the people's choice ekeruta tekoli ya ouru superstores nero baliya se number 011 1161 500. Bye. Amen. Azuli bamindu manyabako abenze abali bamindu manye binyoro abenze bachoroke bamindu manye binyoro abenze darira. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanye buna mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne bipindi bya Gatembe au